Unkulunkulu namhla ekuseni. Oh, hallelujah. We can just lift him up, bazalwane. Let's just be intentional about giving his name praise. Let's just lift up our hands and clap those hands to the King of Kings. Say something to the Lord this morning. Lord, you are good. You are the King of Kings. Hallowed be your holy name. We say, "Hallowed be your name, King of Kings. Hallowed be your name, King of Glory." You are deserving, Lord. You are deserving. You are deserving even this morning. You are deserving of all the glory. You are deserving of all the praise. We can lift him up, bazalwane. Let's just lift him up. Kokasando shada. Lift him up this morning. He's worthy. You're worthy, Lord Jesus. You're worthy, King of Kings. Hallelujah. You're worthy of all the praise. All glory be unto your holy name. We say, "Hallowed be your holy name. Hallowed be your holy name." Let your name be exalted even this morning. Let your name be lifted up, King of Kings. Let your name be exalted. Let your name be lifted up. Let your name be lifted up. Be lifted up, O King of Glory. In the name of Jesus. We worship you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. You're worthy, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallowed be your name. Hallowed be your name, King of Kings and Lord of Lords. Ooh, Jesus. Thank you, Jesus. We sing, "Hallowed be your name." Thank you, Jesus. Hallowed be your King and Lord and Lord. Hallowed. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza ubukhulu bakho. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza wena. Uyinkosi. Uyinkosi yamakhosi, Dali. Umdali womhlaba, Sonke. Zonke izizwe zibabaza ubukhulu bakho. Bakho. Inkosi yamakhosi, umdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza. Go ahead and give him some praise. Celebrate him, celebrate him. Celebrate his goodness. Thank him, say something to him. Tell him how good he is, how excellent he is, how mighty he is. Great and awesome is our God. Mighty is our God. Celebrate him. Lift him up. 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 Worthy is the Lamb. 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 Lift him up. Lift him up. We bless you, Lord. We bless your name. We bless your name. We lift your name. We bless your name. Great and awesome you are. We bless your name. Worthy, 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 worthy. Worthy, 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 worthy. Worthy, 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 worthy. Worthy, worthy is your name, Lord. Akekho njengawe, wehlukile, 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 wehlukile. Bayethe, bayethe Jehova, bayethe Dwala, bayethe Mpheme wephephela, bayethe uyingcwele. We worship you. Shatalabokosaya, bayethe. Uyandele bosaya. Ela baba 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 baba. Yandele bokhosethele Mesaya. Yandele bokhoshatha. Ngcwele! Ngcwele! Shala baba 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 baba. Eh! We worship you. We exalt you. Who is like you? Who is like you? Who is like you? Who is like you? Shalabayane. Yeah. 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 Ooh, ooh, ooh. Hey! Bayethe, bayethe, bayethe. Kwenda kwakho kwehlukile. Kwenda kwakho kuyasimangalisa. Shata, yande, ila, yandelele. Shata baba baba baba. Ela baba baba. Yandele bosha. Ela baba baba basa. Yandele bokhoshete. Uyingcwele, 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 uyingcwele. Oh, we worship you. We thank you, King of Kings. We thank you, Lord of Lords. We thank you, God Almighty. Babe, siyakhothama. Siyehla, Nkulunkulu. Gcwala. Gcwala, Moya loyingcwele. Gcwala phakathi kwethu. Shana baba baba. Yandele bokhosea. Yandala baba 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 baba. Shana bokhosea. Yandala baba baseke. Bayethe, bayethe, bayethe wena lohlonishwako. Bayethe, bayethe, bayethe. Khotsamela wena longetulu kwako konke. Ufanelwe, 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 ufanelwa bukhosi. Wena wasifela, wena onqobe lithuna. Ushala bakhasaya yanele bese. Hallelujah. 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 Sikunika lidvumo, Nkosi, ngoba likufanele. Emandla nebukhosi. Nkhatimulo ngeyakho. Ungcwele bungebakho. Wena lohlete esihlalweni sebukhosi. Wena lobusako njalo. Wena longahlulwa lutho. Wena lo uNkulunkulu wethu. Nguwe itolo, nguwe namhla, nguwe naphakadze. Kuwe kude nesithundi sokugucuka. Nkosi, siyabonga. Sithula imichele, siyibeka phasi. Sithi asilutho, asilutho, Nkosi, ngaphandle kwakho. Nkulunkulu othona amandla. Nkulunkulu othongcwele. Wena, Nkosi, uyahlonishwa. Hlonipheka namhla egameni lika Jesu. Nkulunkulu othona amandla. Gama lakho alibatshadwe, liphakanyiswe. Awudunyiswe, Nkulunkulu othu emazulwini. Nkulunkulu othona amandla, egameni lika Jesu. Siyabonga, Moya lengcwele. Gcwalisa, Nkulunkulu othona amandla. Musi wakho kulendzawo egameni lika Jesu. Hlula, Nkosi, inhlitiyo yethu. Hlula ingcondo yethu. Hlula kwathi kwethu. Hlula bungithi bethu. Gameni lika Jesu Kristu. Nanamhla Nkosi siyadendlala kuwe Nkulunkulu wethu wanamandla, wena losathiko, wena longasidadishi, wathi konke ngathi. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele. Sesikhona ke Nkosi, siyathandaza Nkulunkulu wethu ongcwele, khuluma nathi Nkosi egameni likaJesu, khulumisana netimpilo tethu, sibuve bumnanzi, sibuve Nkosi uyalwa nguwe egameni likaJesu Kristu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, dwala lethu laphakadze, mpheme wekuphephela. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, siphakamisa wena nakulesikhathi gameni likaJesu Kristu. We say, let God arise and let all your enemies be scattered in the name of Jesus. We thank you, we bless you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuhle kuta phambi kwaNkulunkulu wethu silungele. It is good to come before our God when we have prepared ourselves. We have come to him. We have indeed come to site kuNkulunkulu, We have come to Zion, site entsabeni yaseSiyoni, the mountain of the Lord. Intsaba yaNkulunkulu. We have come to him, Site kuye yena yedvwa, not to men. Hayi kumuntfu. We have come to him. Site kuNkulunkulu. So when you come to him, Uma ke uta kuNkulunkulu, you come in a certain posture. Uta ngendlela letsite. Your heart must be open Inhlitiyo yakho ke imele because he ivuleke. Desires your heart. Ngoba yena ufuna inhlitiyo He yakho. Desires my heart Ufuna neyami inhlitiyo. More than my words, Ngetulu kwemavi ami. But my heart Kodvwa inhlitiyo yami sold out to him, for him. Itinikela kuye yena Amen. yedvwa. Amen. Siyabonga, praise team. Thank you for administration. Amen. Hallelujah. Allow me to send my greetings to all of you in the wonderful name of Jesus Christ. Ngicela ningivumele nginivusele nonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Are you alive and well? Niphilile Are you namuhla? Happy to be in the presence of the Lord? Nijabulile kuba sebukhoneni Are you happy to baNkulunkulu? be before Him, Nisejabulile kuba the King of Kings, the Lord of Lords? Inkosi yebakhosi, umbusi webabusi. Amen. Hallelujah. I want us to get into the Word of God. Ngifuna ke singene evini laNkulunkulu. We're looking at this big topic, the fear of the Lord. Besibuka ke nasi sihloko lesikhulu kumesaba uNkulunkulu. I want us to continue a little bit today Ngifuna ke sichubachubeke namuhla and look at a few things bese sibuka tintfo letitsite because we ought to fear the Lord. Ngoba kumele kwekuthi uNkulunkulu simesabe. We ought to fear who? Kumele sesabe bani? We fear the Lord. Siyamesaba uNkulunkulu. It is better for us when we fear God than when we fear men. Kungcono kithi uma sesaba uNkulunkulu kunokuthi sesabe bantfu. It is better Kungcono kakhulu to fear Him. Kwekuthi umesabe uNkulunkulu. I want today just to remind us that the fear of the Lord is not an Old Testament teaching. Ngifuna ke kusikhumbuta ukuthi kumesaba uNkulunkulu akusiko kwelitestamenti lelidzala, imfundiso yelitestamenti lelidzala kuphela. God still expects, God still requires all of us today to fear Him. Nanamhla uNkulunkulu usekubhekile, uyakufuna lokuthi simesabe yena. It's not something of past days, Akusiyo intfo yemalanga lendlulile. But God, even today, Kodwa nanamuhla uNkulunkulu He wants us to fear Him. Ufuna kokuthi simesabe. So, all children of God Ngakho ke bonke bantfwana baNkulunkulu must converge kumele bahlangane on this one thing: bahlangane kulentfo lena yinye yodwa, fearing God. Kumesaba uNkulunkulu. Umesabele la ukhona khona. You fear the Lord wherever you are. At home. Noma usekhaya, Fear God. mesabe uNkulunkulu. All the believers are not there except you. Nobe ngabe labanye bakholwa ngekho Fear kuphela. God Mesabe uNkulunkulu. to keep you. Utakugcina lokho. If you fear God. Uma umesaba uNkulunkulu. Quickly, I'll read just a few verses just for those who are maybe doubting a little bit Ngidawufundza ke emavesi lambalwa kulabo labangakholwa kahle. In the New Testament. I'll be quick. Hebrews 13, verse 8, the Bible says, "Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. If he demanded obedience, holiness, faith before, he still does even today." uNkulunkulu usenguye itolo nanamuhla naphakadze. Uma afuna abekafuna ukuthi ube ngcwele umhloniphe nanamuhla soloku ufuna kona lokho. Hebrews 12, 28, 29. "Therefore, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. For our God is a consuming fire." We serve God in a way that is acceptable to Him. And that way is when we fear Him. Simkhonta ke uNkulunkulu ngendlela lemukelekele kuye. Leyo ndlela leyo ke ngulesikhathi simesaba yena. Luke 12, verse 4 to 5. "And I say to you, my friends, do not be afraid of those who will kill the body and after that have no more that they can do. But I will show you whom you should fear. Fear God, who after he has killed has power to cast into hell. Yes, I say to you, fear God." Kodwa ngitaneluleka ngalenifanele kumesaba. Mesabeni loyo longuyena anemandla ekubulala umtimba, aphindze ashisane esihogweni. Yebo, nginitshela ngithi yesabani lowo. This is New Testament teaching. This is Jesus speaking, encouraging us to fear God rather than men. NguJesu ke lona ukhuluma eTestamentini lelisha, uthi ke simesabe uNkulunkulu kunekuthi sisabe umuntu. Philippians 2, verse 12 says, "Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling." Bathandzekako bami, benilalele ngesikhathi ngetikhathi tonke, kungasiko nangikhona kuphela, kodwa kakhulu manje nangingekho. Ngakho ke fezani kusindziswa kwenu ngekwesaba nekuthuthumela. Our salvation, this is the sanctification part of salvation, must reflect that we fear and reverence God. Kuhlengwa kwetfu ke nekholwa kwetfu kumele kwakuthi kukhombisa ukuthi siyamesaba uNkulunkulu futhi siyamtusa. Siyamatisa. Let me say this so that we are not confused. When you say yes to Jesus, Uma ke umemukela Jesu uthi yebo, what happens is that your spirit lokwentekako ke ngilothi umoya wakho is translated from the kingdom of darkness uyakhishwa emandleni ebumnyama into the kingdom of light. Ubese ungena emandla embusweni wekukhanya. That's the only thing that happens when you say yes to Jesus. Ngiloko kuphela lokwentekako uma uvuma Jesu. Then you begin an assignment of working your salvation. Ubese ke uhamba lihambo lekokuthi Your soul. ukholwa kwakho. Your soul needs to be worked every day. Umphefumulo wakho ke wona ufuna kusetshentwa ngemihla This is the nangemihla. part which I'm referring to here. Ngiloko ke lele ngikhuluma ngako la. That working of your soul every day, Lokusetshentwa komphefumulo it wakho must ngemihla. Reflect that you fear God Kumele ke kona kukhombise ukuthi uNkulunkulu uyamesaba every day. Onke malanga. It must show that this one, Kumele kukhombise ukuthi lo yena he reverence God. Uyamatisa uyamesaba uNkulunkulu. Isaiah 11, verse 3. This is Isaiah speaking. The Lana ke prophet, Isaiah ukhuluma umprofeti he's Isaiah speaking about Jesus. Ukhuluma ke ngaJesu. Isaiah says about Jesus, "His delight is in the fear of the Lord. And he shall not judge by the sight of his eyes, nor decide by the hearing of his ears." Uthi uyawutijabulisa ekwesabeni Simakadze, angeke ehlulele ngalakubona ngemehlo akhe noma ente sincumo ngalakuve ngetindlebe takhe. The delight of Jesus, Uthi intokoto yaJesu, the joy of Jesus, kujabula kwaJesu is to fear God. Kumesaba uNkulunkulu. That's it. Kuphela. To fear God. Kumesaba nje uNkulunkulu. So when we do that also, Uma ke nathi senta njalo, we are doing like our elder brother Jesus. Silingisa umnaketfu lomdzala Jesu. Because our food and joy must be to do the will of the Father. Ngoba kudla kwetfu nenjabulo yetfu kube kufuna kokuthi kube kwenta intsandvo yaNkulunkulu. Unfortunately, what I'm talking about, it's not everywhere where you'll hear it. Ngenhlanhla lemba kusiko ke yonke indzawo la utawukuva khona lokhu. That's why you look shocked as well. Ngiko nanyalo nibukeka ngathi netfukile. Yet we are supposed to talk about the fear of the Lord. Kodwa ke kona kumele sikhulume ngekumesaba uNkulunkulu. Because this is a very important subject for the Christian. Ngoba lokhu sihloko lesibalulekile kumuntu lokholwayo. Maybe the Christian today is failing to uphold God's standards Ngenteka kube umuntu lokholwa likholwa namhla lehluleka lokubamba lelizinga la Jesu. Because we are not measuring on fearing God. Ngoba akusiko lesikunake kakhulu lokumesaba uNkulunkulu. We are measuring on fearing the pastor. Sigcizelela la ekwesabeni umfundisi kunekwesaba uNkulunkulu. You see the pastor, Niyambona umfundisi. The pastor was speaking. Yena lo lokhulumayo. He lives far away Uhlala khashane ke yena. There, Mhlambanyatsi. Le eMhlambanyazi. Far away from Mbabane. Awuhlala khashane. He's not here to watch over you. Akekho ke lana ukuthi anibuke ngamunye nangamunye. So if you fear the pastor, Mane ke nawusaba wena umfundisi, you are in trouble. Usenkingeni. But when you fear God, Kodwa uma usaba uNkulunkulu, God who's everywhere, uNkulunkulu lo yonke indzawo, omnipresent God, lo ndzawo tonke, everywhere. Yonke indzawo There is ukhona. not a single life that you live out of the sight of God. Kude impilo yawuyiphila ngaphandle kwekubonwa uNkulunkulu. Utawuticoca. You will collect yourself. Ah, isingisi esikhulu kangaka. When you fear God. Uma ke umesaba uNkulunkulu. So I want to challenge you on this, Ngifuna ke kunika insayeya my namuhla. Dear brothers. Bantfu bakithi. So when we began this topic, I gave you what fearing God is not. Uma sisicala lesihloko nganitshela kwakuthi kuyini Lokungasiko akusiko yini lokungasiko kumesaba. Lokungasiko kumesaba uNkulunkulu. I defined what it is not. Ngakusho ke ukuthi uma ungamesabi uNkulunkulu wenda njani. I did not define what it is. Angikushongo ke ukuthi kuyini kona. So today kumesaba. I want to give you a definition what it is to fear God. Namhla ke ngifuna ukunikhulumisa ngokuthi kuyini ke kumesaba uNkulunkulu. Amen. So are you ready? Nilungele na? I have picked a couple of my brothers here who will help me. Ngikhethe ke bomnaketfu labatsite labatawungisita namuhla. The first one is John Bevere, Wekucala ke nguJohn Bevere. Who defines the fearing of God as Lo like this. Lochaza ke kumesaba uNkulunkulu ngalolu hlobo. Fearing God means to give him the place of glory, honor, reverence, and preeminence he deserves. You're not doing a favor for God. He deserves it. Uya kufanele ukuthi umesabe uNkulunkulu ngekwakhona. He holds this position in our lives when we esteem him and his desires over ours and above our own. Uba ngetulu ke uma simniketa lesigaba lesi sibantfu ngekokuthi abe ngetulu kwako konke netifiso tetfu netinkhanuko tetfu. When we do this, we will hate what he hates. Uma senta lokho ke sitakuzonda lokho lakakuzondako. It's a big one. Lokhu ke ngilokukhulu kakhulu. Because some of us love what God hates. Ngoba lesinye isikhathi sithanda lokhu lakwazonda lakuzondako uNkulunkulu. Asikhoni ukukuyekela. We cannot leave it alone. We will love what he loves. Sitawutsandza loku lakutsandzako. What is important to him becomes important to us. Lokumcoka kuye kuba mcoka kitsi. What is not important to him is not important to us. Lokungasiko futsi mcoka kuye akubi mcoka nakitsi. It's a mouthful. Loku ke kucuketse. It's a mouthful definition. Loku lencazelo lena icuketse tintfo The letinyenti. first thing I want to highlight there is that from this definition, we find that God holds a position of glory, honor, and reverence and preeminence. Kwekucala ke lesikutfolako ngilotsi uNkulunkulu ubambe indzawo yenkazimulo nekuthi simatise nekokuthi kube nguye losekucaleni kwako konke. You see, you, Wena uyatibona you, wena. point at yourself, me. Tikhombe utsi mine. You can either give God that position or not. Kungenteka kutsi ungamnika taNkulunkulu lesigaba lesi nobe ungamniki in your life. empilweni yakho. He is supposed to hold this position, but this position, you've got a choice. Kumele ke kokuthi abe kulesigaba lesi kodwa wena uyatikhetsela. When you do not esteem him Uma ungamtusi uNkulunkulu and his desires netifiso takhe over your desires, ngetulu kwetakho tifiso you remove God from this position ubese in your life. uyamehlisa kulesihlalo lesi empilweni yakho. Uyamsusa uNkulunkulu. Uyamsusa umbeka phasi. Uma ngabe empilweni yami number 1 ngimi, If in my life I am the first person ema desires amfanele ahambe embili. and all my desires come first Ema desires aNkulunkulu anginendzaba nawo. and the desires of God are secondary, Ngiyamehlisa uNkulunkulu. I remove God from this seat. I want us to think about this. Think about your life. Ngifuna ukucabangisise lokhu, cabanga impilo yakho. uNkulunkulu ukulesihlalo lesi empilweni yakho. Is God sitting on this seat in your life? Ema desires akho akuphi? Tifiso takho, where are they? As believers, Sibantfu labakholwako, if our preferences and our desires are more important than God's, uma lesikufisako kungetulu ngebumcokwa kunaloku lokufuna uNkulunkulu, we do not fear God. asimesabi uNkulunkulu. We do not fear. It doesn't matter how many times we can sing, Akunandzaba nekube lift up singahlabela our kanjani. hands Siphakamise and tandla say tetfu. that, oh, we fear you. Sithi siyakwesaba wena uNkulunkulu. It doesn't matter how many times we can sing this song. Intando lemnandzi ngeyakho Akunendzaba Nkosi. kokuthi how many times you Ngoba can yami. sing your will is my will. If your Overcome desires my will. are more important than God's desires, Uma tifiso takho tingetulu ngebumcokwa kwaleti taNkulunkulu, you do not fear God. wena umesabi uNkulunkulu. You will then fail to hate what he hates. Utawubese ke uyehluleka kuzonda loku lakozonda. You will fail to love what he loves. Utawehluleka kutsandza loku lakakutsandzako. Bazalwane, God loves. What is important to God for all of us is an intimate relationship. Lokumcokwa kuNkulunkulu ngule budlelwano naye mine naye sobabili. Hey, God help me. What is important to God is an intimate relationship with him. Lokumcokwa kuNkulunkulu ngilobudlelwano lakanaye nabo nawe. Not a church meeting. Hayi umhlangano welisonto. You cannot miss a church meeting. Ngenteka kube awulove emhlanganweni But if you welisonto. miss Kodwa uma ulahlekelwa ngiloko, your personal meeting with him, lokwekuthi uhlangane naye wena ngamunye ngamunye, you don't regard what is important to him. Awukuthathi kumcokwa loku lakumcokwa kuye. Therefore, Ngaleyo you don't ndlela fear God. awumesabi uNkulunkulu. When we are supposed to go for prayer Uma ke kumele kokuthi siye emkhulekweni, And you think it is not as important Bese wona uva ngathi akusiwo mgcokwa kakhulu than going for a church meeting. nekokokuthi uye emhlanganweni welibandla. You do not fear God. Awumesabi uNkulunkulu wena. Your priorities Kwekokuthi umiseni lokufanele ukuthi are ukwente. messed up. Uhlelo lakho luhlangahlangene. When we don't fear God, Uma singamesabi uNkulunkulu, we will prefer a church meeting over prayer. sitawukhetha sifuna kuya emhlanganweni welisonto kunekokuthi siye emthandazweni. We will prefer Sitawufuna sikhethe discussion over Bible study. ngokokuthi sikhulume kunekokuthi sicwaninge liBhayibheli ukuthi lithini. On Monday, we are here praying. Ngemsombuluko sisuke sila sikhuleka. You will skip it Wena ngeke ude. and you'll be comfortable about it. Futhi ube kahle unesedeke la Because, ukhona khona. because the thing that is important to God is not important to you. Ngoba loloko mgcokwa kuNkulunkulu akusiko mgcokwa kuwe. And what makes that not to be important to you is because you do not fear God. Lokhu kokuthi kungabi mgcokwa ngiloko ukuthi awumesabi uNkulunkulu. Amen. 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 I'm speaking the truth of God. Ngifuna sikhulume iqiniso Lapha laNkulunkulu. Ngenteka leyababa leyahedleta. It may be painful and hard But we to must swallow, take it. kodwa kumele silithathe. Niyathi emakholo. Do you know Christians? Our corporate prayer Umthandazo wethu is a sihlangene yardstick nguko la sikala of your ngakho. personal prayer. Ngokuthi lo wakho umthandazo. Mina, I can wethu tell sihlangene. you That if Ngingakutshela you don't come for corporate prayers, ukuthi mawungedi sithandaza sindzawonye. high possibility Kulitfuba lisetulu that your kakhulu. personal prayers, Kwekuthi noma they are sowuwedwa. ashes, no fire. Kude ngisho umlilo kuyabhunya nje. Kuyalotha nje. Kunemlotha. There is just ash. Your personal altar where you meet God. Lapho kumele usuhlangane naNkulunkulu khona. Libanza altareni lakho. mpo. It is very cold. Kuhle kwe Coca-Cola yale etolo tasemakhaya. Like Coca-Cola in our rural shops. Awufuna Coca-Cola lebanza mpo. If you want a Hamba le. cold Coke, you need to Makhaya. go deep in the rural shops there. Ayithola lebanza. You will find it. Ihleti lapha efrijini isikhathi. It's been in the fridge for some time. May God help us. uNkulunkulu akasiside. The second definition I want to share with us Incazelo kweyesibili ithi is from Derek Prince. ibhalwa ke nguDerek Prince. He says, The fear of God is not being terrified of a harsh master. Uthi kumesaba uNkulunkulu akusiko kwesaba yini? Longetulu kwengamele Kwesaba umphathi lona umphathi lo phathana lonesandla kabi lesicinile. lonesandla lesicinile. Thank you. But it is a deep, loving awe, reverence, and profound submission to God's holiness and majesty. Kodwa ngalokujulile kumthanda uNkulunkulu, kumuhlonipha, kumthobela bungcwele bakhe nebukhulu bakhe. Let me define it like this: it is a deep submission, Kukumthobela lokujulile. it is a loving submission, Kukumthanda lokujulile. it is a awe submission, Kumthobela lokungcwele. it is a reverence submission, Kukumumatisa ngalokujulile. Angikwati awushonaphi. It is a profound submission. Kukukuthi umthobele ngalokujulile. It sounds different now. Kuvakala kwehlukile ke nyalo. Because the key word there is submitting to God's holiness. Ngoba lokumcokwa ngilokuthobela bungcwele baNkulunkulu. We don't do it complaining. Asikwendi If you fear God, sibalisa. Uma umthanda You do it uNkulunkulu, lovingly. ukwenta ngeluthando. You do it with all reverence. Ukwenta ngekumesaba Honoring God. Umhlonipha. Counting yourself lucky. Utibala ungulokhethekile. Counting yourself that I'm so loved by God Utibona that I can uthandwa submit to nguNkulunkulu. His majesty, Ngokokuthi bukhulu bakhe to ngingabuthoba. His holiness. Ngokokuthi bungcwele bakhe Ebazalwane. ngingabuthoba. There is a lot there. Kunengi lokucukethwe lapha. There is a lot there. Kunengi kakhulu lokucukethwe lapha. There is a lot. Kunengi How is lokukhona. your submission to the holiness of God? Wena kumthobela bungcwele baNkulunkulu If God kukanjani? says this is holy, therefore do it, how is your submission? Uma athi uNkulunkulu lokho kungcwele ngakho kwende uyavuma yini wena? Because this definition emphasizes the element of submission. Ngoba lencazelo le ibalula kakhulu Then we lokumthobela fear kuNkulunkulu. God. Ngale ndlela leyo ke It's siyamsaba. not a poem. Akusiko silandzelo. The fear of the Lord, according to this definition, is not a shallow thing. Ngale ncazelo lena kumesaba uNkulunkulu akusiyo info nje lesetulu lehamba emoyeni. It's not something that is casual. Akusiyo info nje lobuthatha buyakayaka. We must not make light of it. Akusiyo info lefuna siyithathe kancane. Where we come, sisi uNkulunkulu tawubona. Lapho sita khona and we say God will see. Believers, Christians have convinced themselves that God will understand. Emakholwa sakatitshelile lokuthi uNkulunkulu utawubona utawuconza lesimo. The Christians even came together and made a song. Emakholwa ahlangana phindze akha ngisho nanengoma. A song that they then gave it to all of others. Other Base ke Christians. bayayanzisa le ngoma. Let's sing it together. Asesiyihlabele ndzawonye. He will understand uNkulunkulu utawubona and say, bese uthi Well done. wende kahle. Hey. Hayibo. He is the same yesterday, today, and forever. Usolo kunguye itolo The standard of holiness, He has not dropped it. Usengakakwehlisi leli zinga What He has done, He has given you and I the Holy Spirit Uste so that we can be uplifted to the standard of Ukuthi holiness. siphakamiswe siye kuleli zinga lelingcwele lelifanele. Akuna, He will understand. Kude lokho ukuthi uNkulunkulu utawuconza. It is not a casual thing. Akusiyo info lekumele uyithathe kancane le. Asithi nje yaba yaba kuNkulunkulu sithi he will understand us. We don't just come We are just casual, flesh. bese sithi utawusati We've got weakness. We are not angels. Futhi nje asito netingelosi sinebuthakathaka. That's what we say, eh? Ngilowo le lesititshela kona. We are not angels. Sithi asito tingelosi. I'm not an angel, phela. Angisiye ingelosi phela mina bowani. Nami ngingumuntu. I'm also just a human like you. We have made light of what God takes so seriously. Sesikwende kwaba info lencane lokhu uNkulunkulu lakakugcizelelako. The third definition Kwesithathu from David Jeremiah. lebhalwa nguDavid Jeremiah. He says the fear of God is a life-changing blend of awesome dread and astonished devotion that actually conquers all other fears. Uthi ke kumesaba uNkulunkulu yinfo legucula impilo yakho ibuka kokokuthi kunekumesaba kuphindze kunekubimthobela lekona kubese sekuya kwengamela konke kusaba lokukhona empilweni yakho. Hayi mshayele intandlo uzamile wenkosi. It's not an easy one to interpret. Far from terror that drives us away. So the fear of God doesn't drive us away. Kumesaba ke uNkulunkulu akusikhweshelisi It's a healthy reverence. Kona kunempilo kume kusaba lokunempilo. It is rooted in God's majesty. Kumiselwe ebukhulwini Holiness. ebungcweleni baNkulunkulu And mighty works. nasemisebentini yakhe letimangaliso. Oh, this is deep as well. Naloku kujulile nako. Then he says it is like forgiveness. Uthi It brings us provision, protection, purity, prosperity, prolonged days, and generational blessings. Kusilethela ke kokuthi tintfo ube nako uvikeleke ube ngcwele wanze kube nempilo lenze netitukulwane takho tibusiswe. Do you want provision? Niyakufuna yini kwekuthi Do you want tintfo tibe provision? khona? Do you want God's provision? Niyafuna kulethelwa Fear uNkulunkulu? God. Msabeni ke uNkulunkulu. Do you want God's protection? Niyafuna uNkulunkulu anivikele? Fear God. Mesabeni. Purity in your life. Niyafuna Fear kuhleleka God. empilweni tenu. Mesabeni uNkulunkulu. Prosperity. Kuphumelela. Fear God if you want prosperity. Mesabe uNkulunkulu uma ufuna You want kuphumelela. prolonged life. Ufuna kuphila Days. kadze. Fear God. Uma ufuna impilo lenze msabe uNkulunkulu. You want your generations to be blessed. Ufuna ukuthi titukulwane takho tibusiswe. Fear God. Mesabe uNkulunkulu. And he says, Ubese uthi this ke fear of God, it draws us into a deeper intimacy with him. Lokumesaba uNkulunkulu lokhu kusilethela budlelwane ba naye lobu It is not pushing us away from him, abusikhweshisi kuye but it is like an attraction thing pulling us closer to him. Kodwa kuyasidvonsa kancane kancane kusiletha kuye. When you fear God, Uma umesaba you'll be uNkulunkulu closer to him. utawusondzela kuye. Amen. Amen. Oh, I'm excited. I'm excited Amen. because this proximity, Ngoba lokusondzelana it will bring you naNkulunkulu provision. kutawenta kwekutsi It will bring you tintfo tibe khona. protection. Kutawenta kutsi It will uvikeleke. bring you purity, Kutawenta kutsi prosperity, uhleleke. Ubese uya the uya closeness. Lokusondzelana nje naye. Did you know the opposite is also true? Bowatini kwekutsi kukhona lokukhweshelene naloku? The opposite. If you do the opposite, you are far away from God. Uma ke ungenti loku ukhashane kunaNkulunkulu. If you are far away from God, Uma ke ukhashane naNkulunkulu you will not have God's provision. angeke ube nako utaweswela. It doesn't matter how many times you come for prayer here. Noma ungeta imikhuleko We mingaki put our hands on you. sitakubeka We tandla. put our hands. God, open door. Sithi uNkulunkulu vula God, iminyango. open the door. Vula umnyango uNkulunkulu. The problem is lo muntu ukhashane naNkulunkulu. Inkinga ngiloko ukuthi this person is far away from God. When you come closer to him, Kodwa uma usondzela kuye, when you come closer to him, uma usondzela there are kuNkulunkulu, things that you will experience in your life. kunetintfo lotawutibamba empilweni Some of yakho. them you won't even ask for. Letinye tato ngeke uticele nekuticela. You won't pray for. Ngeke utithandazele ngisho You will get ukutithandazela. them because you are close. Utawutitfola ngoba lobudlelwane That bakho proximity busondzele. will open doors that you have not Lokuthi even nje knocked. usondzelene naNkulunkulu kutawuvula iminyango longakanconcothi ngisho You'll be kunconcotha. protected just because you are around him. Utawuvikeleka lokuthi nje ula eceleni kwakhe You'll be useduze. protected even from sin Utawuvikeleka ngisho nasesonweni because there is purity around him. ngoba kunebungcwele la kuye. Do you remember Job? Niyakhumbula yini Let me Jobe? help someone here. Asengisite lotsite la. When the devil was moving around, Uma ke Sathana having a hamba conversation with God, akhulumisana naNkulunkulu God baxoxe. says, Uthi uNkulunkulu kuye, Have you observed uke wamnaka yini wambona? my servant Job? Naya inceku yami I Jobe. want you to hear what the devil says here. Lalela ke kuthini Sathana. The devil says that kufanele phela Job achubende nje. The Angithi devil wena says, umbambe la. yes, it's good for him to be like that because you I'm have saying the not- closer you are, Ngithi mina kuwena even the usondzele. devil will say, Ngisho Sathane kufanele sokwa. phela lo uyaphumelela. Utawuthi yes, Because this one must umbambe la. prosper because he is close to you. The fear of the Lord Kumesaba must push us deeper to God. kumele kwakuthi Make you closer to God. Wena That even the demons Kwekuthi ngisho namadimoni batangihawukela ulapha. they will just But look bathi at you kufanele singafiki and kuloya. they will say, Because yes, God that's is why, so close to God. because lona You become usondzelene naNkulunkulu inaccessible. bese akusafikeki kuwe. The fear of the Lord. Kumesaba uNkulunkulu. Do you want to be protected from the devil? Uyafuna yini kuvikelwa uvikelwe kuSathane? Fear God. Mesabeke uNkulunkulu. I think there is another one. Yes, King Solomon. He says the fear of the Lord is the beginning of knowledge, Uthi ke kumesaba uNkulunkulu kuqala kwelwati. But fools despise wisdom and instruction. Kodwa labalibele ke bona bayaku Solomon bayayizonda also says the fear of ukuyalwa. The Lord is the beginning of wisdom. I'm sure you are more familiar with that one. Inkosi Solomon isho nje nayo. I think it's in Proverbs 10. Leli. But this one, I liked it in Proverbs 1. In the Amplified, the Lena ke reverent and ngiyithande. Worshipful fear of the Lord is a beginning and the principal and choice part of knowledge. Ngithandzele incazelo lena ngoba kuthi kumesaba uNkulunkulu nekumtusa kuqala futhi ngiko etulu nekukhetha lokusekucophelweni lelisetulu kwelwati. Yeah. You tried. It is a starting point And the essence of knowledge. Kuqala ke nengcikitsi yelwati. This fearing of God. Lokumesaba nje uNkulunkulu. Amen. We ought to fear God. Kumele ukuthi uNkulunkulu. This is a proper attitude. Lokhu ke ngilokumisa lokubili ngiloku lekufuna sibe nako. Here, Solomon tries to say this is a foundational thing. Lapha ke Solomon uchaza lokho. It's the basis of all knowledge. Sisekelo salo lonke lwati. If you do not fear God, Uma ungamesabi uNkulunkulu, it doesn't matter how many PhDs you have. Akunandzaba noma ucocodzeke kanganani. It doesn't matter how many qualifications you have. Noma ngaba netitifiketi letingaki. You have not begun. Awukaqali ngisho kuqala. And you will fail to be complete. Futhi ngeke ukhone utawuhluleka kupheleliswa. I want to, the last one. I think we've got one. Or two more. The fear of the Lord is a proper reverence that the creature owes to the Creator and that the redeemed owes to the Redeemer. Futhi ke kumesaba uNkulunkulu ngikona lokufanele lokumele kokuthi lokhu lokudaliwe kunike lokhu lokudalile bese naloku lokuhlengiwe kunika lokhu lokuhlengile. Yes. It is a proper respect and honoring of God. Kukumhlonipha lokufanele nekumtusa uNkulunkulu. We owe God that reverence Sine siyamkoleda uNkulunkulu lokumesaba as our Creator. Njengaloyo lowasidala. We as believers now owe God that reverence Sine singamakholwa as siyamkoleda our Redeemer. Njengaloyo lowasihlenga. The fear of the Lord is that affectionate reverence by which the child of God bends himself humbly and carefully to his Father's law. Kumesaba uNkulunkulu ngulokuthi umfana athobele ngeluthando lokumesaba uNkulunkulu futhi anake ngabo abuke nemthetho wababa ngokuthi uthini. Uzamile, Nkosi. But there is a word I want there. Sonke bazalwane. You see, you remember when Jesus was in the Garden of Gethsemane? Ngiyakhumbula ngalesikhathi Jesu asengadzeni yaseGethsemane. Let me back up a little bit. Ngicela kubuyele emva In kancane. John 4, Encwadini yaJohn we 4 read Jesus who sent his disciples left alone to buy food. Sikhumbula ke Jesu When they came back, nababuya they wanted to give him the food. "Aren't you hungry?" Bebafuna kumnika lokudla ukuthi And he says, akalambile. And he says, Uthi ke kubo, "My food kudla kwami is to do the will of kuthi ngente intsandvo the one who sent me, my Father." Yalo baba wami lowangethuma. But in Gethsemane, Kodwa engadzeni yaseGethsemane there was the will of Jesus this side. Bekunentsandvo The will of yaJesu God this ngala side. kunentsandvo When he yaNkulunkulu prayed ngala. and said, "If it is your will, Lord, Uma thandaza athi uma kuyintsandvo yakho let this cup pass." Vuma le nkomishi lena yendlule. But nonetheless, Kodwa I want to bend myself. Ngifuna kutitfoba. I'm Bending myself Ngitiyimikise kuloku kwakho to your will. Kule ntsandvo yakho. This definition here, Le ncazelo le it says you and I, ithi mine we nawe have our own will. Sinentsandvo But yethu. when we fear God, Kodwa uma simesaba when it is so difficult to choose, noma kulukhuni our choice says, "I want to bend myself back to your will." Kukhetha kwethu Just like Jesus, who said that, "Let your will be done." Sitawujika. If it was me, I would skip this one. Bentawukwendlula ke lokho. Uma simesaba uNkulunkulu, bazalwane, If we fear the Lord, saints, our preferences kukhetha kwethu nekutsandza kwethu are immaterial. Akunandzaba. When we fear God, Uma simesaba uNkulunkulu, we will say we will rather lose everything, sitawuthi ngamane ngilahlekelwe ngoko gain Him. Bese ngimane ngizuza yena. Everything, we count it as loss Konke kulide lelide to gain Him, lokho kuthi nje ngizuze yena. The Father's will. Intsandvo yababa uNkulunkulu. Oh, I've got this question for us. Nangu lo mbuto longinayo wethu sonke. I will skip, we'll continue with this. Ndasitawuchubeka ke naloku. But there is a verse I want us to read, but I want to pose these questions. Kodwa ke kuleli vesi singakafiki kilo naye imibuto lenginayo. From the definitions I've given you. Kule tincazelo ke lenginikete tona. The first one, does God hold the position of glory, honor, reverence, preeminence in your life? Wekucala uthi uNkulunkulu uhleti vele kulesihlalo sokuthi yena nguye wekucala, nguye lo mtusako, nguye lo mhloniphako empilweni yakho. Do you hate what God hates? Uyakuzonda indlela akuzondako uNkulunkulu? Do you love what God loves? Uyakutsandza indlela akutsandzako uNkulunkulu? Ibazalwane, God loves people. uNkulunkulu uyabatsandza abantu. God loves people. uNkulunkulu uyabatsandza. He died for you and I. Wafa wafela mina He did nawe. not die for stones. Akafelanga ke ematshe. Do you know that there are Christians Uyati lokuthi who kunemakholwa say, "Ungcono ukuthemba litshe, that say it is better to trust a rock. better to deal with a stone, Kungcono ukuthi mane ngibukane nelitshe deal with a person"? kunekokuthi ngibukane nemuntu. There are believers Kunemakholwa who will declare with their mouths, labatawuze bakukhiphe ngemlomo wabo "Angibathandi mina bantu." bathi, "I don't like people." Do you love what God loves? Uyakutsandza yini Do you lokutsandza? hate what God hates? Uyakuzonda yini akuzondayo? Is what is important to God important to you? Lokho kumcoka kuNkulunkulu kumcoka yini nakuwe? Do you go for fellowship? Wena uyeda yini kutohlanganyela? Asengiprovoke kancane. Ngicela kungicala kancane, let me provoke you a bit. Labanye benu, we lost them during I World Cup. Some of you, we lost them ngendzaba yendzebe yemhlaba yebhola. Sometimes I would sit there and wonder, Ngalesinye isikhathi bengeke ngihlale lapha ngitibuke why are we so few today? kokuthi ngabe kwentekeni lokuthi sibe bancane Then kangakanani. someone will whisper to me Bese kuba khona lo mhlebelako in my ear, endlebeni yami "Kudlala Bafana Bafana." athi, "There's a Bafana Bafana game today." Oh, Hey, Ibazalwane, saints, what is important to God becomes important to us. Lokhu kumcoka It does. I'm making kuba ngiko an example with this World Cup. Ngenta sibonelo ke ngale Not to ndzebe. say the World Cup is evil, Angisho kwakuthi but I'm trying to challenge you kodwa ngithi that if there is ngikunikisa a thing that will make you to choose, wakuthi uma kunemfo lekumele ukhethe and your choice bese kukhetha will kwakho go with that thing ihambe nale and yakho not go with God's thing, ingahambi it's kunalo a problem. Kunenkinga lapho. You might say now, "I'm in control." Ngenteka nyalo. But I want to tell you, it's a matter of time Kodwa sikhashana nje if siyeke you don't fix it. uma ungakulungisi. Jesus says, Jesu yena But seek first the kingdom of God. funani umbuso Put it as a priority. Kubekeni kube He ngikona makes an example. bese wena He says the kingdom of God is like a man who finds a land. Once he finds that there is treasure there, ulothi angathola emhlabeni ukuthi kunelifa he will find how much can I have to buy this. Utawuhamba yofuna kokuthi ngabe ngaba ngimalini Listen ukuthenga to this. He will sell everything. Utawuthengisa konke He will let go of everything. Utawupheshisa konke Because I have found treasure. ngoba sewuthole Let me tell you this. Ngicela kungitshela Once you have found treasure, which is the gospel, the kingdom of God, wase it uthola doesn't matter akunandzaba whether it is Spain versus whosoever. Ngokuthi kudlala bani kulabadlali This is my time lesikhathi lesi for sami fellowship with the Father. sekokuthi ngibe naNkulunkulu Hey, Makolo. When we fear God, Uma simesaba when we fear God, we Uma won't, simesaba mbamba we won't say that I will shift Asisho ukuthi ngidawukhweshkhweshisa kancane my prayer time. Ngikhweshisa isikhathi sami sekukhuleka He will understand Yena utawubona naye and say, bese uthi well done. Wende kahle mfana I will pray for you. Ngitawuthandaza nje Kusenje ndiyasibeka ngale. Just not now but Or later noma ngisibeke ngala. Or I will bring it forward So that I don't disturb this time. Ukuze kuthi lesi kungasikamedi When the isikhathi world is calling me, Ngalesikhathi umhlaba ungibida it doesn't matter whether the Father is calling me. Akunandzaba ke noma ngabe baba uyangibida Ungithole kabi eNkulunkulu. It's not a convenient time for me, God. May God help us. uNkulunkulu akasisize. The second question. Or Umbuto the next wami question. wesibili lolandzelako Do you submit to the holiness and majesty of God? Uyakuthobela yini bungcwele nebukhulu baNkulunkulu? Is the fear of the Lord changing you to be more Kumesaba like Him? uNkulunkulu kuyakushintsha yini wena kukuguqule ukuthi ube njengaye? Is the fear of the Lord rooted in His majesty, His holiness, and His works? Kumesaba uNkulunkulu kuhlanyelwe ebukhulwini bakhe, ebungcweleni bakhe nasemisebentini yakhe. Because uma ngabe uNkulunkulu simesaba ukuthi utawudzilita litulu asishaye kaso, Because if we fear that the Lord will strike us through thunder, then it is not a healthy fear. Lokho ke akusibo kusaba lokukahle. But the fear of the Lord must be rooted in His majesty. Nkosi ngiyakho angikhona ukusukuma. Sisekelo salokwesaba kufuna ukuthi uNkulunkulu mkhulu unalo ubukhulu bakhe. You know when Solomon was dedicating the temple, Ngesikhathi Solomon anikela the Bible ithempeli, says the glory of the Lord filled the temple. iBhayibheli lithi bungcwele baNkulunkulu unkhathi Even the priests could not do their work Ngisho bafundisi abakhonanga kwenta umsebenzi wabo bapristi. because of the glory, the majesty of God. Le nkhatimulo yayigcwele lobukhulu baNkulunkulu bebengamele lendzawo. Makenenza, please open 1 Kings chapter 13 and just ubeke umuno la. How is the distance between you and God? Because the fear of the Lord will draw us closer to God. Umkhathi kuwe naNkulunkulu unganani ngoba kumesaba uNkulunkulu kutakudvonsa kukusondzele kuye. How is your posture towards the will of God? Ingabe ume njani uma sikhuluma ngenthando yaNkulunkulu? Are you willing to bend? Uyafuna yini ukutitfoba ubhembese? Towards His will. Ubhembese uye kuloko la akakufunako uNkulunkulu empilweni yakho. Is the word of God supreme in your life? Livi laNkulunkulu ngilona lelikhulu yini lelingetuku kwawo konke empilweni yakho? What if a man of God whom you trust tells you otherwise? Ungathini uma inceku yaNkulunkulu loyithembako ikutshela lokwehlukile kunalokho? Would you believe the word that God has given you? Utawukholwa lelivi lolinikwe uNkulunkulu yini na? Or you will believe otherwise? else. Noma utawukholwa loku lokunye. Where we will read, Lana sitawufundza khona. we'll find a man Sitawutfola-ke indvodza sent by God, lethunyelwe nguNkulunkulu, given the word by God, lenikwe livi nguNkulunkulu, to go and do a certain assignment. yathunywa kutsi iyonda umsebenzi thile. And God gave him clear instruction. Nkulunkulu wamnika umlayeto lohlobile. When you are there, Mawufika le, you shall not eat there. angeke ukudle lokho. When you go back, you will take another route. Uma ubuyele emuva uhamba ngendlela leyehlukile. But that man, Kodwa leyo ndvodza when he had finished mase kacedzile, going back, mase abuyele emuva, another prophet kwase kuvela lomunye heard umprofethi about him, wamuva weva ngaye, went to him, waya kuye, and told him, wafike wamtshela, "Come eat with me." buya utawudla naye. And he says, Uthi ke "God said I shouldn't eat here." uNkulunkulu wathi ngingadli. The prophet says, Wase uthi ke lo mprofethi, "I am a man of God also." mina nami ngingumfo waNkulunkulu. An angel came, Ingelosi yefika, told me yefika yatshela to tell you ukuthi wena that you ngikutshele must eat here. ukuthi wena funa kudle ngidla la. He went in with that man of God and ate. Wangena ke naleyo ndvodza yaNkulunkulu wafike wa. When they were there eating, Mabasele basadla, this is amazing. The voice of the word of the Lord livi ke laNkulunkulu came upon this prophet who deceived the other one. lafika kulo mprofethi lowaye ngalona lo muntu. And the word of the Lord said, Le livi laNkulunkulu lathi "Tell this one tshela lo that he will die wekwakuthi utawufa because he disobeyed me." ngoba akakangilaleli. Phones are not remembered. First Kings 13 verse 11. Ngelivi lasimakadze kwefika umuntu waNkulunkulu eBetheli aphuma kaJuda. Jeroboam abeseme eceleni kwelilathi letekwenda umhlatshelo. Lo muntu wakhala asola lilathi ngekuyalwa nguSimakadze wathi, "Maye, lilathi, lilathi, naku lokukhulunywa nguSimakadze, indvodzana letakuthiwa nguJosaya libito layo, itawutalwa emndenini wakaDavide. Etikwako utakwenda umhlatshelo etikwakho utakwenda umhlatshelo nebaphristi labakhonta boNkulunkulu etindzaweni letiphakeme. Bona laba labenta umnikelo lapha etikwakho, emathambo ebantu atawushiselwa lapha etikwakho." Ngasona leso sikhathi lo muntu waNkulunkulu wabanika sibonakaliso wathi, "Nasi-ke sibonakaliso lesethulwa nguSimakadze, leli lathi litawuchekeka ekhatsi, umlotha losetikwalo uchitheke." Yathi kube inkosi Jeroboam ive loko lokwakhulunywa ngulo muntu waNkulunkulu ngelilathi lelalilapho eBetheli, yelula sandla sayo yamkhomba yathi, "Mbambeni." Kodwa lo mkhono yayiwelulile ikhomba ngawo lo muntu waNkulunkulu womelela wangabe usagobana. Naleli lathi lachekeka ekhatsi, umlotha walo wachithekela phansi. Kwaya njengaleso sibonakaliso lesasethulwe ngulo muntu waNkulunkulu, kwaya njengekwelivi laSimakadze. Inkosi yakhuluma kulo muntu waNkulunkulu yathi, "Ngicela ungincusele kuSimakadze uNkulunkulu wakho, ungithandazele, khona ate uphilisa lo mkhono wami." Kwathi lo muntu waNkulunkulu nakamncusela kuSimakadze, umkhono wenkosi Jeroboam waphiliswa, waba njengakucala futhi. Inkosi yakhuluma kulo muntu waNkulunkulu yathi, "Wota sambe siye ekhaya lami, utawuthola lokudliwako, ngitabe sengikunika nesipho." Kodwa lo muntu waNkulunkulu waphendula le nkosi wathi, "Noma ngabe bewutanginika ingxenye yaloko lonako, bengingeke ngihambe nawe, futhi bengingeke ngidle nekudla, nginathe nemanti akakho. Ngobe ngiyalwe livi laSimakadze lathi, akafaneli ukudle ngisho nekudla kwakhona, ungawanathi ngisho nemanti akhona, futhi ungancandzeki ngale ndlela lote ngayo." Ngakho-ke wancandzeka ngalenye indlela, wayekela lena labete ngayo lapha eBetheli. Kwakhona umprofethi lotsite lomdzala labehlala lapha eBetheli. Ngalelo langa kwefika emadvodzana akakhe amtekela ngako konke loko lokwasekwentiwe ngulo muntu waNkulunkulu eBetheli. Bamtshela nekumtshela uyise konke labekukhulume enkosini Jeroboam. Uyise wawabuta wathi, "Uhambe ngayiphi indlela?" Emadvodzana akhe amkhombisa leyo ndlela labehambe ngayo umuntu waNkulunkulu labephuma kaJuda. Ngako wakhuluma kumadvodzana akhe watsi, Bophelani sihlalo embongolweni yami. Batsi kube babophele sihlalo embongolweni yakhe, wagibela, wahamba, walandzela lo muntu waNkulunkulu. Wamkhandza ahleti ngaphansi kwesihlahla lesikhulu sem-okhi. Wafike wambuta watsi, Wena unguye yini lo muntu waNkulunkulu labephuma kaJuda? La waphendvula watsi, Nguye. Lo mphrofethi-ke wakhuluma kuye watsi, Wota sambe siye ekhaya uyewutfola lokudliwako. Kodwa lo muntu waNkulunkulu waphendvula watsi, Ngingeke. Ngingeke ngincandzele ngibuyele nawe emuva, kantsi futsi ngingeke ngidle ngikudla nawe nome nginatse nawe emanti kulendzawo. Ngiyalwe nguSimakadze watsi, Kufanele ungakudli kudla, ungawanatsi nemanti akhona, ngisho nendlela lote ngayo ungabuyi ngayo. Nalomphrofethi lomdzala waphendvula watsi, Nami futsi ngingumphrofethi njengawe. Ingilozi ikhulume kimi ngelivi laSimakadze yatsi, Mlandze, ute naye lapha Ute naye lapha kakho, khona atekudla kudla anatse nemanti, kodwa abecala emanga. Ngako lo muntu waNkulunkulu wancandzeka naye wayakudla naye, wanatsa naye endlini. Batsi basehleti etafuleni badla, livi laSimakadze lefika kulomprofethi lomdzala labencandze lomuntu waNkulunkulu. Wamemeta, akhuluma kulomuntu waNkulunkulu abephuma kaJuda, watsi, Naku lokushiwo nguSimakadze, Njengobe ungakamlaleli Simakadze ngekutsi wente umyalo Simakadze Nkulunkulu wakho lakunike wona, kodvwa uncandzekile, wafike wadla wanatsa lapho bekungakafaneli kutsi udle unatse khona, sidvumbu sakho singeke singcwatjwe lapho kwafihlwa khona boyihlomkhulu. Watsi kube umuntu waNkulunkulu acedze kudla nekunatsa, lo mprofethi labemncandzekisile wamlungiselela imbongolo yakhe. Watsi asahamba endleleni wahlangana nelibhubesi, lambamba, lambulala, sidvumbu sakhe sadzilikela phansi emgwacweni. Lembongolo nalelibhubesi kwema eceleni kwesidvumbu. Bantfu lababendlula ngakhona lapho basibona lesidvumbu siphansi nelibhubesi lime eceleni kwaso. Base bahamba bawubika edolobheni lapho bekuhlala khona lo mprofethi lomdzala. Watsi lo mprofethi lamncandza endleleni, kube akuve loko watsi, Ngulomuntfu waNkulunkulu longalilalelanga livi laSimakadze. Simakadze umnikele kulelibhubesi, selimdladlabule lambulala njengobe livi laSimakadze belimcaphelisile. Lo mprofethi wakhuluma kulamadvodzana akhe watsi, Ase ningekhwetele sihlalo embongolweni, ngitewuhamba, nembala bamlungisela. Waphuma wakhandza leso sidvumbu sidzindzibele endleleni, lembongolo nalebhubesi kume eceleni kwaso. Lelibhubesi belingakasidli lesidvumbu, kantsi futsi nalembongolo belingakayidzabuli. Lo mprofethi wasicukula lesidvumbu salomuntfu waNkulunkulu, wasekhweta embongolweni, wabuyela naso emva edolobheni lakubo. Kutsi atemlilela, bese uyamngcwaba. Lesidvumbu wasingcwaba ethuneni lakhe, bamlilela, bamlilela batsi, Awu, mnaketfu! Watsi kube amngcwabe, wakhuluma kulamadvodzana akhe watsi, Nasengifile, nibongingcwaba kulo lelithuna, lapho kungcwatjwe khona lomuntfu waNkulunkulu, ematsambo ami nibowabeka eceleni kwematsambo akhe, ngobe Okay. Amen. Who do you fear? Wena wesaba bani? Man or God? Usaba umuntu noma usaba uNkulunkulu? It's one of the difficult stories. Lesi ke indzaba lenebukhunyana. And it's one of the most relevant stories today. Futsi ke indzaba lecondzisekile ke kulesikhatsi sanyalo. When God speaks a word upon our lives. Uma uNkulunkulu akhuluma livi tukwetimpilo tetfu. What if a man rises up to oppose that word and give you another word? Wenta njani uma kuvumbuka nje The man of God whom you trust. Le muntfu waNkulunkulu lometsembako. Who do you fear? Wena wesaba bani? Who do you fear? Wesaba bani wena? Singahlala lapha sithi hawu lo mprofeti lokhohlakele kangaka. We can say this prophet was so corrupt. Ngoba nguye lomyengile la. Because he's the one that deceived this one. But this asks a big question to every believer. Who do you fear? Is the word of God supreme? Kubuta umbuto kitsi sonkhe simakholwa, wesaba bani? Livi laNkulunkulu ngulona lelingetulu yini kuko konkhe kuwe? Is the word of God supreme? Livi laNkulunkulu lingetulu yini kunako konke kuwe? Who do you fear? Wena wesaba bani? I feel that we just need to come to God. Ngiva ngathi nje ufuna nje sisondzele kuye. Simcele uNkulunkulu, help us, Lord. And ask God ukuthi asiside, siside uNkulunkulu. Help us. Siside, Help us. siside Nkosi. There will be deception that will come from places you least expect. Utawuba nekuyekeka letawuqhamuka endzaweni lokubeka Help us to hold on to your word. Siside sime evini lakho. Usanime kuyodla la. And you say we are Simakadze uthi tengingayi. The Lord said I should not go there. Uthi tengingayi. He said I should not Uthi go there. tengingayi. He said I should not go there. Noma sofika umprofeti lonjani uthi tengingayi. Even if whoever comes my way, he said I should not go. As umpostoli Paul noma ngabe sokufika tingilosi tishumayela ehlukile elivangeli. The Apostle Paul says even if the angels come and they say something different, do not agree. Can we rise? Cela All of sime us. ngezinyawo. Abalabo kengo siya I want us just individual now kumele phambi kwakho. Funa sonke sitimele phambi kwaNkulunkulu. Bring yourself to God Utisondzele utilethe kuNkulunkulu. and say, God, help me. Bese uthi Nkosi ngicela ungiside. Help me. Ngicela ungiside Nkosi. I want to fear you. Ngifuna ukwesaba ngelokuthini. I want to fear you. Ngifuna nje ukwesaba. I want your word to be supreme in my life. Ngifuna livi lakho libe ngetulu kuko konke empilweni yami. I want my fear of you to be rooted in your majesty, Ngifuna ukwesaba kwami kuhlanyeleke in your holiness. ebungcweleni bakho. God is not looking to punish for a person to punish, but He wants us to draw closer to Him. uNkulunkulu akafuni ukubona kujezisa, ufuna sisondzele kuye. He wants us to be so close. Ufuna sisondzele kakhulu kuye. And that is it when we'll experience His provision, His protection. Lapho-ke la sitawuthola khona kuvikelwa kuye. As we lift up our hearts to Him, Saphakamisa inhliziyo tethu kuye. no one can say, I'm without sin. Kute longathi mina nginasona. But all of us, Kodwa sonke we are saying, God cleanse me. sithi Nkosi ngicela God position me. Nkosi ngicela ungisize. God make me to fear you. Help me to fear you. Ngeke uside ngokuthi ngikwesaba. To fear you Kuthi nje ngikwesaba at all times. ngaso sonke isikhathi. As we pray before God this morning in the name of Jesus. Sathandaza nje kwaNkulunkulu egameni. Thou shalt just once, twice, then we'll pray. Pastor Nomhle will come and pray. But I want you to lift up your hearts to God. Ngicela See yourself just individually. Don't forget about the person. Everybody, just you. Just you. Just you. Just you. You before God. Wena nje kwaNkulunkulu. Mabala onke. Mabala onke. Ihlanze. Sita phambi kwakho egameni likaJesu. Siyatinikela Babe wethu kabusha. We are asking for your mercy even today, O God. The sacrifice of a broken heart, Lord, you will not despise. My God and my Father, I pray, Lord God, kuze namhlanje sibonga sigeza ngehisophi lakho. Titiyo tethu Nkosi, titaphukile phambi kwakho ngoba uNkulunkulu sitibona against your word. Kuthi tikhona tintfo lotikhulumile evini lakho lesingakateli njengoba utishilo sadvonswa tinkhanuko tethu. Babe wethu, siyathandazana namuhla. Babe wethu, sitinikela kabusha. We say, Lord, have mercy upon us, O God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We are praying, Lord, that you will restore the fear of the Lord in our hearts. I pray that, Lord, you will restore reverence to your word. I pray that your word, Father, will continue to be supreme, Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Babe, siyathandaza, silivi lakho alibe the final say in our lives. Every voice that is speaking against your word in our lives, Babe, siyathandaza kuthi anciphise ivolume, kuphakame ivolume yelizwi lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunalikhathi lekugcina lakugcwele i-deception lengaka. Babe, siyathandaza that, Lord, open our ears, oh Father. Babe, open our eyes that as we read, oh God, let there be revelation. As we hear, oh God, let there be revelation in the name of Jesus. I pray, Lord, for the discerning of spirit in the name of Jesus. I pray for every Christian here, oh God. Give us the ability, Lord, to discern your voice. Ikamasietelebesuyata, liketeleleboshiandakasiata, libokosiendelelebesuya, libokosiatakaya. Sekuningi uNkulunkulu lokutenda ngathi kulivi lakho, lokunye bese sikujwayele, sesikusho nekukusho. But Lord, I pray today that declutter us, oh God, of the statements from the enemy in the name of Jesus. Anything that is not of you that has been planted in our hearts, I pray, Lord, that today you will uproot it in the name of Jesus. Every spirit that contests your word, oh God, uproot it in the mighty name of Jesus. Every image that exalted itself above Christ in our lives, be uprooted in the name of Jesus. Oh, my Mosaya. Limokosia telebebeshiata. Limokosia telebosaya. Siyakidlala phambi kwakho Nkosi. We come to you as a living sacrifice, holy and acceptable to you, O God. Inda hasuye kelebesaya. Nkosi usilahle, asifuni Nkosi futhi ubize ungabe usakhuluma nathi ngoba singakulaleli. Babe asifuni size sithole nenhlupheko ngoba solo singakulaleli. Babe siyathandaza ukuthi sitawukuva kahle njengoba ukhulumile namuhla emakhaya uNkulunkulu. I pray for the fear of the Lord. Emsebentini, I pray for the fear of the Lord. In this whole nation, I pray for the fear of the Lord. In the name of Jesus, take all the glory, Lord. Take all the honor. May you increase, Lord. May you increase and we decrease. Increase, Lord, and we decrease. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we pray. The church can say amen. Abantu abasha uma sisize amen lokugcina abantu abasha can you remain just for a short conversation regarding our convention. Kube nengxoxo lencane nge-convention yethu. Asichubekeni bazalwane simcele uNkulunkulu asisite. Let's continue to ask God to help us. Kithi sing-parents, God's delight, let's book ourselves for lo mhlaka 1, which will be an awesome time. Kutaba We'll be talking about many things, different things here. Let us ukuthi siphile Things that will help us to uhambe live kahle. Amen. and everything will go well. Amen.